Pnawn da. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am lwybro draw o'r stafell arall. O'n i'n gwybod fod y symud y mugs yn gweithio. Byddwch chi gyd yn draw yn eich tro. Felly, cyn bod ni'n dechrau ar drafodion y gynhadledd yn iawn, yn amlwg diolch yn fawr iawn i chi gyd am ddod draw, ond mae yna cwpl bach o gyhoeddiadau falle ar y dechrau cyn bod ni yn dechrau go iawn ar y gynhadledd. Byddwch chi gyd wedi dod hibo'r ddesg cofrestru o'r ffordd mewn, gobeithio bod pawb wedi cofrestru. Os lwyddwch chi sleidio hibo i ffion rhyw ffordd neu gilydd, newch yn siŵr bod chi wedi nodi bod chi yn bresennol. Tai bach, dyma'r coeddiadau pwysig nawr wrth gwrs, os nad ych chi wedi gweld nhw a bod chi yn desperate eisiau mynd, mae tai bach yn abl a tai bach y merched ar hyd y coridor yn fan hyn, ar ben y grisiau. Mae rhai'r bechgyn lawr llawr, felly lawr un set o grisiau, maen nhw fyny. Os bydd yna larwm tân, a dyn ni ddim yn disgwyl larwm tân, mae yna allanfa dan just bynco, felly dyna siwr byddwn ni'n gadael y stafell. Falle welwch chi bod Nadine byti lle fyna gyda'i chamera yn tynnu lluniau. Felly dim ond er mwyn dangos yr holl bwrlwm a'r cyffro sydd yn y gynhadledd mae pnawn yma. Dim byd mwy na na, dim cadw llygad arnoch chi na dim byd fel ni. Os ych chi'n swyl, a bod chi ddim eisiau bod mewn unrhyw luniau, jyst rhowch gwybod yn y dyn a nenw i dyn i chi mas. A ni hefyd yn falch iawn i gael Elin Rhys o gwmni Telescope gyda ni fan hyn o'r yma hefyd, yn ei pnawn yma hefyd. Mae Elin yn cynhyrchu rhaglen y fori newydd ar ran Radio Cymru. Felly mi fydd Elin yn recordo peth o'r cyflwyniadau pnawn yma, arbenigo mewn darlledu rhaglenni ar wyddoniaeth mae Elin yn neud a ni wedi bod yn cydweithio ar sawl blwyddyn y Coleg a Telescope. Felly'n falch iawn bod ti'n gallu bod gyda ni pnawn yma. Mae Elin wedi bod yn cynhyrchu cyfres ar Esbrec hefyd yn ddiweddar, felly ti eisiau dod ymlaen i sôn ychydig am hynny hefyd. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr yn bleser bod yma. Diolch yn fawr iawn i chi am ganiatáu i fi ddod. Dwi'n wir yn edrych ymlaen i glywed yr siaradwyr. Yn fawr iawn. Ond ie, i'r rhai ohonoch chi sydd yn hoffi ffiseg neu hanes, mae yna ddwy raglen ar S4C ar hyn o bryd o'r enw Gronin Gobaith. Maen nhw mlaen 9 o'r gloch, ond chi wedi colli un o sgwrs, ond wrth gwrs mae ar gael ar BBC iPlayer a S4C Click. A dwi'n falch iawn ohonyn nhw am un rheswm, sef bod nhw'n dathlu y Cymru, pobl fel chi, sydd wedi llwyddo ym maes gwyddoniaeth ac sydd wedi mynd i weithio mewn lle mor anhygoel o ddifyr a Syrn yn Geneva, a dwi'n gwybod faint ohonoch chi sy'n gyfarwydd â'r lle, a mae'n yr arbrawf mwyaf yn y byd, ac mae yna Gymru nid yn unig wedi helpu i adeiladu yr arbrawf, ond yn gweithio yna nawr ar lefel uchel iawn, ac wedi reit o'r cychwyn bron y lle, ac mae fe dwi'n meddwl yn beth da i ddathlu bod y Cymru yn cyrraedd yr uchel fannau yma. So os gewch chi gyfle, mae lot o bobl o genhedlaeth hyn o bosib, Dewi fi ddim yn edrych yn y tîm, ond mae da fi lawer o bobl fel Dewi sydd wedi fy nghefnogi fi ers blynyddoedd ac Eleri yn fyna. Maen nhw wedi wastad cefnogi'r rhaglenni, a welwch chi fan hyn maen nhw'n cefnogi chi nawr. Dwi'n ddiolchgar iawn iddyn nhw am eu cefnogaeth, a fi'n gwybod byddwch chi hefyd maes o law. Ond maen nhw yn gwylio fy rhaglenni, ond beth licsen ni yn fwy na dim yw bod pobl ifanc yn gwneud. Achos fi'n credu bod y gwyddonwyr yma yn ysbrydoledig, a falle yn bobl byddwch chi yn dymuno i hefelychu rhyw ddwrnod. Felly, os newch chi wylio, rhowch wybod i fi beth ych chi'n meddwl. Trwy'r coleg, os ych chi moyn, bydde fe'n hyfryd i wybod. Felly, diolch yn fawr iawn i chi, a gobeithio bod dim ots da fi bod fi'n wpo meicroffon yn eich wynebau chi ar y diwedd. Bydde hynny'n hyfryd. Mae'r rhaglen yn mynd mas yn mis Awst, dwi'n meddwl, neu mis Medi, wi ddim yn cweit yn siŵr to, ond dwi'n credu bod e'n bwysig dangos pwysigrwydd y gynhadledd hon a papurau yn enwedig yr gwyddonol sydd yn cael ei rhoi heddi. Felly dyna ni. Ydy hynna'n ocê, Sir? Diolch yn fawr iawn, Elin.
Bosib a fi bant y bach o tangent nawr yn digwydd bod, mae un o fyfyrwyr y coleg gynt, nath PhD gyda ni cwbl o flynyddoedd yn ôl, Hywel, Prifysgol Abertawe. Ie, fi'n nabod Hywel. Na fe, felly... Dwi ddim gyda sy'n rhagor. Na, di. Ond mae wedi bod ar y bwrdd i newydd. Ie, na, war y teg. Felly, dangos i chi ble mae'r cynllun ysgolaethau ymchwil yn gallu mynd â chi. Felly, na, oedd Hywel yn i'r ymchwil diddorol iawn, a ni fi oedd y person diwetha gwyd i ddeall i destun ond oedd yn ymwneud gyda gwrth fater a oedd e'n hynod o ddiddorol i gwyd i gwir. Felly, edrych mlaen i glywed gwaith nifer o bobl eraill, nid jyst heddi ond fori hefyd ac yn y blynyddoedd i ddod. Iawn, fi'n credu dyna ni o ran y materion cadw tîm. Mi fydd y sesiynau wrth gwrs yn cael ei recordio, felly mi fyddan nhw yn ymddangos ar borth y coleg yn nes mlaen, felly mi o'n i wedi gobeithio gallu darlledu ar channel YouTube y coleg prawn yma. Dwi'n siŵr pyn o bod hwnna'n mynd i fod yn bosib. Mae yn bosib, diolch fawr iawn ti Manon. A diolch i Isaac hefyd am helpu gweithio hwnna i gyd mas. A dyna ni fi'n credu o ran y materion cadw tŷ. Felly newn ni ddechrau gyda'r gynhadledd go iawn nawr de. Felly, diolch fawr iawn i chi gyd am ddod a chroeso i chi gyd i gynhadledd blynyddol y coleg, felly 2025. Ac oherwydd bod gymaint o arlwy gyda ni ar eich cyfer chi, eleni, i ni wedi penderfynu ymestyn y gynhadledd dros ddiwrnod a hanner. A mi fydd na 4 sesiwn o bapurau ymchwil gyda ni yn ystod y deudydd nesaf, a sesiwn posteri hefyd yn ymdrin gyda phob math o destunau, phob math o bynciau. Mi fydd y sesiwn bapurau cynta yn dechrau pnawn yma, a fyddwch chi'n gweld mae rhaglen o destunau gwyddonol sydd gyda ni ar gyfer y pnawn dydd Iau. Fel mae'n digwydd, mae 2 o'n cyflwynwyr ni wedi troi lan. Diolch fawr iawn i chi. Gan gynnwys un o'r cyflwynwyr sydd wedi dod bob cam o'r iseldiroedd. Mae un o'n cyflwynwyr ni ar fi'n cyrraedd, gobeithio. Fydd e wedi cyrraedd cyn diwedd y pnawn, ond ni'n mynd i newid ychydig bach ar drefn y pnawn. Felly byddwn ni'n dechrau, fi credu gyda ti Ieian, gyda Elin gynta, a wedyn Ieian, a wedyn fydd Oliver gyda ni'n drydydd. Felly, edrych mlaen i glywed y papurau. I ni hefyd yn ddiolchgar iawn i Dr Tudur Davies am ymuno gyda ni pnawn yma i gadeirio'r sesiwn cynta. Na i ddim honni am eiliad bod fi'n gymwys i fod yn cadeirio sesiwn ar papurau gwyddonol, ond yn sicr mae Tudur yn. Mae Tudur yn ddilithydd yn yr adran mathemateg fan hyn ym Mhrifysgol Aberystwyth ac yn un o ddilithwyr cysylltiol y Coleg Cymraeg. Felly, diolch fawr iawn ti Tudur am gytuno i gadeirio'r sesiwn cynta. A na i disglwyddo'r ywenau i ti. Diolch. Diolch yn fawr, Dylan. Yn bleser gyda i gadeirio'r sesiwn gwyddonol. Mae gennym ni o leia 2 bapur diddorol i weld i glywed mwy amdano pnawn yma, gobeithio 3. Felly, gyda chi'n gychwyn, y siaradwr gyntaf ydy Elin Williams o Ysgol Mathemateg Prifysgol Caerdydd. Elin efo ar ail flwyddyn i'ch cwrs PhD, hefo chefndir mewn ymchwil gweithredadol a ystadegau gymwysol ac yn mynd i siarad am defnyddio diagramau dolen achosol i ddeall ymddygiad yfed alcohol a niweidion cysylltiol. Elin. Iawn, felly, helo bawb, fi yw Elin, fi'n fyfyrwraig yn fy ail flwyddyn ym Mhrifysgol Gaerdydd ac fi'n rhan o'r grŵp ymchwil weithrediadol yn yr Ysgol Mathemateg. Felly mae'r prosiect ymchwil yn edrych ar defnyddio dulliau mathemategol mwyn modelu arferion yfed alcohol a'r niweidion cysylltiedig. A mae'r prosiect yn cael ei oruchwylio gan Daniel Gartner, Paul Harper a Geraint Palmer. Ac ni'n cydweithio ar y prosiect gyda Heidi Anderson, sef swyddog arweiniol camddefnyddio sylweddau Cyngor Torfaen. Felly bydd y cyflwyniad heddi yn ffocysu ar un elfen o'r prosiect, sef defnyddio diagramau dolen achosol i ddeall ymddygiadau yfed alcohol a'r niweidion cysylltiedig. Felly dyma'r math o erthyglau i ni'n gweld yn y newyddion ar hyn o bryd. Mae yna sôn bod yna newid wedi bod i arferion yfed alcohol yn ystod y pandemig ac ni nawr yn gweld canlyniadau'r newid yma.
Felly mae'r swyddfa ystadegau gwladol yn adrodd nifer y marwolaethau alcohol benodol bob blwyddyn yn y Deyrnas Unedig. Ac bod nifer y marwolaethau wedi bod yn cynyddu ers blynyddoedd, mae'n ymddangos fel bod y pandemig wedi cynyddu'r cyfradd yma. Mae'r prosiect yn cael ei ariannu gan Fwrdd Cynllunio Ardal Gwent. Cafodd byrdde cynllunio ardal ei sefydlu nôl yn 2010 fel rhan o strategaeth camddefnyddio sylweddau Llywodraeth Cymru. Maen wedi cael ei sefydlu yn rhanbarthol ar draws Gymru a bwriad nhw yw i wella cydweithio wrth ddarparu gwasanaethau camddefnyddio sylweddau. Felly mae'r prosiect yn ffocysu ar un ardal yn benodol, ni'n ffocysu ar Gwent sydd yn dod o dan Bwrdd Iechyd yn Eirin Bevan, a mae rhanbarth yn cynnwys 5 awdurdod lleol, sef Blaenau Gwent, Caerffili, Casnewydd, Sir Fynwy a Torfaen. Felly, amcan y prosiect yw i adeiladu model mathemategol mwyn darparu gwell dealltwriaeth o'r pwysau mae yfed alcohol a'r newidion cysylltiedig yn rhoi ar wasanaethau ofal iechyd, gofal cymdeithasol a throsedd yng Ngwent. Felly mae yfed alcohol yn ffactor risg ar gyfer nifer o newidion. Yn nhermau gofal iechyd, mae yfed alcohol yn gallu cynyddu cyfraddau canser, stroke a cirrhosis yr afu. Wedyn, yn nhermau gofal cymdeithasol, mae bach yn anoddach i wybod beth sy'n dod o dan y label yma, oherwydd does na ddim diffiniad cyffredinol o ofal cymdeithasol. Mae rhywbeth sy'n rili'n cael ei deilwra i anghenion bob rhanbarth neu i bob wlad, a mae'n rhywbeth sy'n parhau i ddatblygu mwyn mynd ati i ddatrys yr anghenion presennol. Ond yn ystod y prosiect, ni'n cymryd gofal cymdeithasol i ystyried pethau fel iechyd meddwl, problemau cartrefi a digartrefedd. A wedyn mae'r trosedd yn ystyried pethau fel ymddygiadau ymosodol a gyrru o dan ddylanwad alcohol. Yn ystod y prosiect, o'n i hefyd eisiau cynnal adolygiad llenyddiaeth. Byddai ddim yn mynd mewn i'r adolygiad llenyddiaeth mewn lot o fanylder, ond byddai yn sôn am rai o'r canlyniadau trwy'r cyflwyniad mwyn darparu bach o gymhelliant i'r dulliau ni'n defnyddio. A o'n i hefyd eisiau defnyddio dull modelu system gyfan sy'n golygu bod ni eisiau ystyried sut mae gofal iechyd, gofal cymdeithasol a trosedd i gyd yn cydweithio gyda'i gilydd pan bod arferion yfed alcohol yn digwydd yn hytrach na ystyried pob gwasanaeth yn unigol. Felly oedd hwn yn un o'r pethau wnaethon ni edrych ar yn yr adolygiad llenyddiaeth, ac oedd yna 182 o bapurau fi'n credu yn yr adolygiad, a dim ond un o'r papurau yma nath ystyried y 3 system. A fe'n bapur cafodd ei gyhoeddi nôl yn 1998, felly dyw'r persbectif modelu system gyfan yma ddim rili'n rhywbeth sydd wedi cael ei gyflawni yn y llenyddiaeth. Felly, falle bod chi'n cwestiynu beth yw model mathemategol. Maen nhw'n gallu cael ei ystyried fel fersiwn mathemategol o ryw sefyllfa yn y byd go iawn. Maen nhw'n cael ei defnyddio mwyn deall, dadansoddi a ragfynegu rhyw sefyllfa neu rhyw system. Mae modelau yn cael ei defnyddio mwyn rhagweld y tywydd, mwyn deall sut mae clefydau yn lledaenu, mwyn deall sut mae injan car yn gweithio, gymaint o wahanol feysydd. Felly, gallwn ni gymharu model mathemategol gyda rhysait. Mae gyda ni rhysait sy'n gweithio ni sut i gwgan cacen. Ni'n gwybod y camau sy'n eisiau cymryd, ond ni eisiau gwybod beth fydd yn digwydd i'r gacen os i ni'n newid y faint o siwgr ni'n rhoi ynddo fe. Felly, yn lle gorfod coginio sawl cacen i weld beth fydd yn newid, gallwn ni roi'r y wybodaeth yma mewn i rhysait neu mewn i model mathemategol, rhedeg y model, a wedyn gallwn ni gael canlyniadau allan ohono fe. Felly, ni'n gallu gweld sut bydd y manylion yma yn newid system heb gorfod newid y system yn y byd go iawn. Felly, y resymau pam ni'n defnyddio modelau yw mae fe'n ffordd rhad ac yn ffordd diogel mwyn arbrofi, a mae'r byd yn gymleth. Mae angen i ni adeiladu model mwyn deall beth sydd yn digwydd. Felly, nes symud mlaen nawr i roi bach o gefndir i arferion yfed alcohol yng Ngwent. Felly, beth sydd gyda fi ar y slaid yma yw map sy'n dangos nifer y derbyniadau i'r ysbyty sy'n gallu cael eu priodoli i alcohol.
Mae hwn yn ddata sy'n cael ei gyhoeddi gan Iechyd a Gofal Digidol Cymru. Felly Gwent yw'r ardal sydd yn y cylch coch, a fel gallwch chi weld, mae 4 o'r awdurdodau lleol gyda'r nifer uchaf o dderbyniadau ar draws Gymru gyfan, sy'n awgrymu ni bod yr ardal yma yn un o bryder. Ond wedyn yn ddiddorol, mae'r awdurdod lleol arall, sef Sir Fynwy, yn y 4edd categori. Felly, hyd yn oed jyst yn yr un rhanbarth yma yng Nghymru, dy'r sefyllfa ddim yr un peth. Felly, mae eisiau ni edrych mewn i beth yw'r ffactorau sydd tu ôl i'r angosondeb yma. Felly, rhywbeth sydd gyda ni fan hyn yw'r paradox alcohol. Mae hwn yn gysyniad sy'n cael ei gydnabod ledled y byd, lle mae'r ardaloedd o statws economaidd gymdeithasol uwch yn yfed mwy o alcohol, ond yn dioddef llai o newidion sy'n gysylltiedig gydag alcohol, tra bod yr ardaloedd o statws economaidd gymdeithasol is yn yfed llai o alcohol, ond yn dioddef mwy o newidion sy'n gysylltiedig gydag alcohol. Felly mae hwn yn awgrymu ni bod yna rhyw ffactorau yn ychwanegol i alcohol sy'n arwain at y newidion yma. A felly, jyst i ddangos i chi bod y paradox yn bodoli yng Ngwent, gallwn ni ddefnyddio amddifadedd fel mesur o statws economaidd gymdeithasol. Felly, yna beth sydd ar y map gyntaf. A wedyn, y map yn y canol, mae hwn yn dangos canran y boblogaeth yn yr awdurdod lleol sy'n yfed ar lefelau peryglus. A wedyn, mae'r trydydd map yw mesur o newidion, sef nifer y derbyniadau i'r ysbyty. Felly, fel chi'n gallu gweld, mae'r ardaloedd sydd â mwy o amddifadedd gyda canran is yn yfed ar lefelau peryglus, a wedyn yn dioddau mwy o newidion. Felly, nes ymwneud mlaen nawr, dwi eisiau siarad yn fras am yr adolygu'r llenyddiaeth. Wnaethon ni gynnal adolygu'r llenyddiaeth oherwydd hyd eithaf fy ngwybodaeth i, does yna ddim adolygiad llenyddiaeth ar y defnydd o ddulliau ymchwil weithredadol i fodelu arferion yfed alcohol. Mae yna rai bapurau sy'n edrych ar defnydd o ryw ddull penodol, ond does yna ddim un sy'n rhoi'r trysoleg cyffredinol yma, a ni'n meddwl bod hwn yn bwysig oherwydd yn debygol bod rai dulliau yn fwy addas i fodelu poblogaeth benodol. Enghraifft, ni'n gwybod bod rwydweithiau cymdeithasol yn chwarae rôl gryf mewn poblogaeth bobl yn ei arddegau. A mae hefyd yn bosib bod rai dulliau yn fwy addas i fodeulu'r yfed alcohol o gymharu gyda'r newidion. A fel nes I sôn, o'n i hefyd eisiau gweld os oedd y persbectif modeulu system gyfan yma wedi cael ei ddefnyddio. Felly, na I ddim siarad am yr holl ganfyddiadau, ond na I siarad am yw'r dull cafodd ei ddefnyddio. Felly, dulliau, graffiau a rwydweithiau sydd wedi cael ei defnyddio yn fwy aml, a mae'r modelau yma yn edrych fel y diagram ar ochr dde y sleid. Mae'r un yn cael ei defnyddio mwyn deall sut mae arferion alcohol yn cael ei trosglwyddo trwy rwydweithiau, a hefyd sut mae rwydweithiau yn cael ei sefydlu o amgylch arferion yfed alcohol. Dulliau arall sydd wedi cael ei ddefnyddio lot yw dulliau efelychiad. Mae'r un yn modelau sy'n cael ei rhedeg dros amser fel arfer ar gyfrifiadur, mwyn cynnyrchu canlyniadau a deall sut mae system yn gweithio dros amser. Felly mae'r enghraifft ar y sleid yn dangos y defnydd o adnoddau a amserau aros dros amser. A wedyn mae dulliau modelu stocastig yn ffocysu ar yr elfen o randomness neu ansicrwydd, elfennau ni yn gweld mewn sefyllfaoedd yn y byd go iawn. Felly, fel nes I sôn, dyw'r dull modelu persbectif system gyfan yma heb rili cael ei ddefnyddio. Felly, na ble ni wedi penderfynu ffocysu yn sylw ni, a felly mae angen dull ychwanegol i rai hyn mwyn gallu cyflawni hyn. Felly, wnaethon ni benderfynu defnyddio diagram dolen achosol. Mae'r diagram yma, maen nhw'n diagramau gweledol, a maen nhw'n arbennig mwyn datgelu adborth i ni'n credu i fod yn achosi problem o fewn rhyw system. Felly, mae diagramau dolen achosol wedi cael ei gwneud i fyny o newidynau, ac ni'n defnyddio seithau mwyn cysylltu'r newidynau gyda'i gilydd, gan ddefnyddio symbolau adio a tynnu mwyn disgrifio'r fath o berthynas rhwng y newidynau.
Mae'n bwysig i nodi bod y seithau yn cynrychioli perthynas achosol a nid cydberthyniad rhwng dou newidyn. Felly, gallwn ni gael doi fath o gyswllt o fewn diagram dolen achosol. Yn gyntaf, mae dyn ni cyswllt positif, sef pan mae newid mewn un newidyn yn achosi newid yn yr un cyfeiriad i newidyn arall. A mae hwn yn cael ei dynodi gyda arwydd adio. Felly, enghraifft, os byddwn ni'n cynyddu'r cyfradd geni, bydd hwn yn arwain at cynyddu maint y boblogaeth, neu os byddwn ni'n lleihau'r cyfradd geni, bydd hwn yn lleihau'r boblogaeth. Felly mae'r newid yn yr un cyfeiriad bob tro. A wedyn, yr ail fath o gyswllt yw cyswllt negatif, sef pan bydd newid mewn un newidyn yn achosi newid yn y cyfeiriad arall i newidyn arall. Enghraifft, os y'n ni'n cynyddu'r cyfradd marwolaeth, bydd maint y boblogaeth yn lleihau, ond os byddwn ni'n lleihau'r gyfradd marwolaeth, bydd maint y boblogaeth yn cynyddu, felly mae'r newid yn y cyfeiriad gwahanol. Yr elfen arall sydd i diagramau dolen achosol yw mecanweithiau adborth, a mae yna doi fath o rein hefyd. Felly'n gyntaf, mae gyda ni dolen atgyfnerthu sy'n arwain at gynyddu'r effaith wreiddiol. Felly, os y'n ni'n cynyddu nifer y genedigaethau, bydd maint y boblogaeth yn cynyddu, ac wrth i maint y boblogaeth i gynyddu, bydd nifer y genedigaethau yn cynyddu eto, a mae'r effaith hyn yn parhau i gynyddu ac i gynyddu. A wedyn ni'n cael canlyniadau fel y graff ar y dde, lle mae maint y boblogaeth yn cynyddu'n exponentially dros amser. A wedyn yr ail fath o fecanwaith yw dolen gydbwyso sydd yn gwrthsefyll yr effaith wreiddiol. Felly, os byddwn ni yn cynyddu maint y boblogaeth i ddechrau, bydd hwn yn arwain at gynyddu nifer y marwolaethau fewn y boblogaeth, a nhw wedyn wrth i nifer y marwolaethau gynyddu, bydd maint y boblogaeth yn lleihau. Felly mae hwn yn gwrthsefyll yr effaith wreiddiol yna o gynyddu maint y boblogaeth. Mae hwn yn arwain at ganlyniadau fel ar y graff, lle mae maint y boblogaeth yn cynyddu i ddechrau, ond wedyn yn lefelu off. Felly gall hwn i gyd gael ei ddisgrifio mewn un diagram dolen achosol, y doi fath o gyswllt a'r doi fath o adborth. Felly mae'r enghraifft ar y slaid yn enghraifft o fodel predator-prey. Felly ni'n gallu gweld o'r model hyn sut mae y maint y ddoi boblogaeth yn effeithio ar ei gilydd, a sut mae'r ddoi boblogaeth yn rhyngweithio gyda'i gilydd hefyd. A wedyn, os y'n ni'n rhedeg model o'r fath hyn, gallwn ni gael canlyniadau fel hyn, lle mae maint boblogaeth yn osgiladu dros amser. So mae'n cynyddu i ddechrau ac yn lleihau, a wedyn cynyddu eto ac yn lleihau. Felly dyma enghraifft o diagram dolen achosol o fewn y llynyddiaeth alcohol. Dyma'r un mwyaf cynhwysfawr i fi ddod ar ei drawsau. Felly, dwi'n gwneud hwn yn gliriach, gallwn ni grwpio'r diagram mewn i'r elfennau yfed alcohol. Mae gyda ni'r gost a'r economi, argaeledd alcohol, y newidion, a wedyn mae rai ymyriadau yn cael ei ychwanegu mewn i'r model hefyd. Felly mae'r model yma yn mynd mewn i lot o fanylder yn hermau'r gost a'r economi, ond llai yn hermau'r yfed. Doedd ddim rili'n glir beth yw'r ffactorau sy'n effeithio ar lefelau yfed, a does yna ddim lot o wybodaeth yn hermau'r newidion chwaith. Maen nhw ond rili'n cael ei ystyried yn hermau costau iechyd a costau i'r heddlu. Felly, wnaethon ni benderfynu i adeiladu ar y model yma, ac hefyd i gynnwys rhai'r ffactorau sydd ar goll fel yr elfen gofal cymdeithasol. Felly, aethon ni mlaen i adeiladu ar y model yma gan ddefnyddio dulliau adeiladu model mewn grŵp, dulliau sydd wedi cael eu selio ar gynnwys y cleient yn y broses o adeiladu model. Felly mae yna doi brif ffordd i fynd ati i wneud hyn. Gallwn ni ddechrau gyda model rhagarweiniol fel yr un ar y slaid blaenorol ac adeiladu ar hwnna, neu gallwn ni ddechrau gyda cynfas gwag. Ond mae modelwyr fel arfer yn dechrau gyda model rhagarweiniol, yn bennaf achos bod fe'n ffordd o arbed amser, sydd yn ffactor hanfodol pan ych chi'n trial cynnwys cleient yn y broses gyda chi i wneud y mwyaf o'r amser yna. A mae Scriptopedia yn adnodd sy'n cael ei argymell lot yn y llenyddiaeth. Adnodd ar-lein yw sydd yn darparu gwahanol sgriptiau a gwahanol gweithgareddau mwyn helpu siapio'r broses. Felly wnaethon ni selio'r broses arno.
Felly wnaethon ni gynnal gweithdi gyda partneriaid a diddordeb proffesiynol yn y brosiect mwyn cael gymaint o bobl ac o'n i'n gallu mewn un stafell, mewn un tro mwyn deall sut oedd y gwasanaethau i gyd yn gweithio gyda'i gilydd. Felly wnaethon ni gynnwys aelodau'r Bwrdd Cynllunio Ardal, aelodau yn gweithio i'r gwasanaethau cam ddefnyddio sylweddau yn y rhanbarth ac hefyd aelodau o Iechyd Cyhoeddus Cymru. Yn anffodus, wnaethon ni ddim llwyddo cael unrhyw un o'r elfen trosedd. Natur prosiect fel hyn yw trial rhyngweithio gyda bobl, ond mae hwnna'n rhywbeth ni'n mynd i ffeindio ffordd arall o ychwanegu mewn i'r model yn y dyfodol. Ond wnaethon ni sali ar gweithdi ar 2 gwestiwn yn bennaf. Yn gyntaf, beth yw'r newidynau sydd yn effeithio ar brosesau a chanlyniadau'r system alcohol? Lle bwriad y cwestiwn yma oedd i ddeall pa wasanaethau sydd yn cael ei effeithio o fewn y system. Ac yna'r ail gwestiwn oedd beth yw'r dylanwadau allanol, lle bwriad y cwestiwn yma oedd i ddeall y ffactorau sydd yn effeithio ar lefelau yfed alcohol, beth sy'n cynyddu ac yn lleihau lefelau, a hefyd beth yw'r ffactorau sydd yn effeithio ar y berthynas rhwng yfed alcohol a'r newidion cysylltiedig. Felly wnaethon ni ddilyn yr agenda fel sy'n ar ochr dde y sleid. Wnaethon ni ddechrau trwy roi cyflwyniad i'r aelodau yn rhan o'r gweithdi i'r math hyn o ddulliau, fel bod nhw'n deall byddwn ni'n trio cael mas o'r gweithdi a hefyd sut o'n ni'n bwriadu defnyddio'r model yn y dyfodol. A wedyn wnaethon ni jyst cynnal trafodaethau o amgylch y 2 gwestiwn yma. Felly mae canfyddiadau'r gweithdi wedi cael ei crynhoi yn y diagram yma. Fi'n ymwybodol bod hwn siŵr o fod yn amhosib i ddarllen, ond bwriad dangos hwn yw i ddangos pa mor gymleth yw'r system alcohol. Felly be wnaethon ni wneud oedd mae'r newidynau o'r model rhagarweiniol mewn ffont D, a mae'r newidynau wnaethon ni ychwanegu ar ôl y gweithdi mewn ffont coch, a gallwn ni grwpio hwn yn debyg i fel wnaethon ni gyda'r model rhagarweiniol, felly dyna'r elfen cost a'r economi, felly wnaethon ni ddim ychwanegu llawer i'r elfen na. O wedyn, wnaethon ni ychwanegu lot yn hermau'r yfed alcohol a'r newidion. Wnaethon ni rannu'r elfen yfed mewn i y ffactorau sy'n effeithio yfed o dan 18 a dros 18. A wedyn wnaethon ni ychwanegu lot yn hermau'r newidion, a mae hwn wedi cael ei grwpio mewn i'r iechyd, trosedd a gofal cymdeithasol. Felly wnaethon ni lwyddo i ychwanegu lot o fanylder mewn i'r elfennau yfed a'r elfennau newidion, felly oedd y gweithdi yn lwyddiant. Felly, beth sy'n newydd am y gwaith yma yw'r elfen perspektif modelu system gyfan, dyna le ni wedi ffocysu yn sylw ni. Y camau nesaf bydd i fynd tu ôl i'r diagram dolen achosol gan ddefnyddio ffynonellau data addas a ffynonellau data ni'n gallu cael mynediad iddyn nhw. Ac elfen arall sydd wedi cael ei pwysleisio yn y llenyddiaeth i fod yn bwysig yw'r rhwydweithau cymdeithasol, felly mae hwnna'n elfen arall ni'n gobeithio ychwanegu mewn i'r model yn y pen draw. Felly, diolch am eich sylw chi a fi'n hapus i ateb unrhyw gwestiynau. Diolch yn fawr, Elin. Oes yna gwestiwn? Edrych chi fel iddo i redeg y model yma ar cyfrifiadur? So, na beth ni'n gweithio arno fe ar hyn o bryd. So, ni'n troi'r model mewn i rhywbeth sy'n cael ei galw'n model stock and flow. So, ie, na beth ni'n gweithio ar hyn o bryd. Beth sydd bach yn anodd yw cael y data i roi mewn i'r model. So, mae'n debygol bydd rhaid i ni ffocysu ar y newidynau pwysica mas o'r diagram dolen achosol, ffocysu ar cael data iddyn nhw. Mae'n siŵr fod yn mynd i fod yn amhosib i gael data ar gyfer y model gyfan. Pa fath o ddata sydd ar gael? Mae'r data sydd ar gael fel arfer mewn fformat fel summary statistics. Mae'n anodd i gael mynediad i data fel ar lefel unigol, ond mae'r data yna fel arfer yn cael ei gyhoeddi yn hermau pethau fel oedran, a hefyd y lefel amddifadedd fyd, so ni'n gallu mapio hwnna wedyn ar draws i'r awdurdodau lleol. So
mae yna rhyw fath o ddata ar gael. Jyst i ddod ar hynna, os bod wedyn i ddefnyddio statistics yma i greu data synthetic, i bod yn ymwybodol wedyn data synthetic ler i sylwi statistics wedyn ond ydy hwnna'n ar y bwriad? Ydy, yes, mae hwnna'n rhywbeth fi wedi dechrau edrych yno fe yn yr wythnosau diwetha. Fel arfer, mae'r dulliau sy'n cael eu defnyddio er mwyn creu data synthetic, mae lot yn nhw yn seiliedig ar roi rhyw data frame mewn i rhyw model a neud yn fel anonymous mewn ffordd. Sim lot o ddulliau mas yna le chi'n gallu rhoi summary statistics mewn a wedyn cynhyrchu data frame. Mae yna rhai, un neu ddoi, so ni'n arbrofi gyda gwahanol dulliau er mwyn gweld beth sy'n gallu bod mwy accurate. Oedd yn ddiddorol iawn. O ran fel y niwed sy'n beth oedd yn ddiddorol i fi oedd chi yn edrych ar faint o bobl oedd wedi mynd i'r ysbyty. Mewn llefydd lle mae pobl yn yfed mwy, ond mae'n ymddangos bod llai o niwed. Ydy'n bosib bod niwed yn digwydd ond jyst ddim yn ddangos y data ynglyn â pwy sy'n cael ei pwy sy'n mynd i'r ysbyty? Mae'n bosib, ydy, mae'r paradox alcohol fel arfer yn mesur niweidion yn hermau neu marwolaethau neu derbyniadau i'r ysbyty. Felly, fi ddim yn siŵr os oes na'r unig niweidion sy'n gysylltiedig yn y paradox, fi ddim yn siŵr yw'r gwirionedd. Cwestiwn hollol gyffredinol mwyn rhywbeth, os modd profi rhannau o'r model ar wahân i'r gweddill, neu os rhaid redig cwbl o gyda'i gilydd. Ydy'n ddibynnol ar bopeth, neu os modd redig darnau ohono. Mae modd redig darnau, ond achos mae bwriad y prosiect yw i gael y persbectif system gyfan yna, ni moyn trio neu'n siŵr bod rhyw elfen o'r gofal iechyd, gofal cymdeithasol a trosedd i gyd yn rhan o'r model er mwyn deall sut mae'r systemau'n rhyngweithio gyda'i gilydd. Ond mae modd gwahanu'r model felly mewn i'r gwasanaethau yna. Bydde hwnna'n falle'n prosiect arall yw ein cael lot o fanylder yn hermau data yna. Ond ffocws y prosiect yw'r persbectif system gyfan yna. Iawn, felly gawn ni ddiolch i Elin eto. Diolch. Gret, felly'r siaradwr nesaf ydy Ieuan Robert Harry. Dyn ni'n mynd i faes ffiseg a ffiseg deunyddiau meddal. Mae Ieuan efo cefndir, yn gweithio efo emosiynau. Wedi gweithio i Unilever a ddatblygu pas dannedd, wedi ddarllen, a bellach yn gwneud PhD gyda'r cwmni ag y Brifysgol Amsterdam. Felly, croeso. Diolch yn fawr, mae'r cyflwyniad. Mae'n falch iawn am yr cyfle i cael cyflwyno yn heddi. Fi'n gwneud PhD diwydiannol, so mas yn yr Iseldiroedd, fi'n gweithio yn yr canolfan ymchwil bwyd sydd â Unilever draw fan'na, a heddi byddai'n siarad amdano sefydlogi emosiynau trwy defnyddio tywychwyr ac ymosysyddion. Falle bydd rhai ohonoch chi ddim yn ymwybodol o beth yw emosiynau a chi'n gweld emosiynau pob dydd. Mae mayonnaise, mae caws hufen iâ, margarine, menyn a llaeth i gyd yn enghreifftiau o emosiynau bod ni'n gweld yn y byd bwyd, ond mae yna hefyd emosiynau tu fas i'r byd bwyd. Felly mae moisturiser, mae eli hael a mae paent i gyd yn enghreifftiau arall o emosiynau hefyd. Mae emosiwn yn syml yn gwasgariad o un hylif anghymysgadwy o fewn un arall. Felly, fi'n siŵr bod pawb fan hyn yn... Dylse hwnna ddim bod fa.
Yn siŵr bod chi gyd yn wedi gweld yr fath sefyllfa ar y sgrin fan hyn, ble chi'n cymysgu olew o dŵr a dyn nhw ddim yn cymysgu, mae'r olew wastad yn mynd i suddo i'r top. A os ych chi yn cymysgu y system yna lot, chi'n cael system sy'n edrych bach fel hyn, so mae ydych chi gwasgariad o dropladu olew o fewn dŵr, neu yr gwrthwyneb, mae ydych chi dropladu dŵr o fewn system olew. A fel wedys i, chi'n gallu creu hwn trwy cymysgu gyda llawer o grym. Yr problem do hwn yw bod e'n system ansefydlog dros ben, a felly beth sy'n tueddu digwydd yw bod y dropladu yma yn tueddu i casglu a wedyn nhw'n suddo i'r top. Felly maen nhw'n arnofio i'r top. Os chi'n gadael llath ar enghraifft, bydd chi'n gweld bod yr rhain o hufen ar y top, a dyna beth sy'n digwydd fyna. Os mae chi emulsion sy'n ansefydlog dros ben, bydd y dropladu yma wedyn yn uno, a mae'r system yn gwahanu yn hollol. Felly, rhywbeth bod yr cwsmeriad ddim mwyn profi o ran ei bwyd. Mwyn sefydlogi emulsiynau, mae dau set o defnyddiau sy'n cael eu defnyddio. So, y cyntaf yw ymylsysyddion, sef moleciwlau amphiphilig, maen nhw'n hoffi dŵr a maen nhw'n hoffi olew, a mae hwn yn caniatáu nhw i glynu i'r rhyngwyneb rhwng olew a dŵr, a mae hwn yn lleihau yr tensiwn arwynebol yr dropladu, a mae'n caniatáu chi i cael dropladu lot yn llai na fyddech chi fel arall. Yn y byd bwyd, yr ymylsysyddion sy'n cael eu defnyddio fel arfer yw proteinau, felly mae'n pethau fel llath, mae casein, a wedyn mewn mayonnaise ar enghraifft chi'n defnyddio proteinau wy. Yr ail math o defnydd allwch chi defnyddio i sefydlogi emulsiynau yw tywychwyr, a beth mae rhain yn gwneud yw maen nhw'n clodi gludedd viscosity y ran parhaus o'r system. So mae ydych chi dropledi a mae ydych chi ran parhaus. A trwy codi gludedd y ran parhaus o'r emulsion, chi'n arafu faint mae'r dropledi yma yn gallu symud tuag at ei gilydd, faint mae'r gyflym maen nhw'n gallu symud i top y system neu'r gwaelod. Enghreifftiau cyffredin chi'n gweld yn y byd bwyd yw xanthan gum, carrageenan a starch. Mae'r gwaith i fi'n wneud yn canolbwyntio ar sefydlogi emulsion a trwy defnyddio drynynau yn hytrach na'r ymylsyddion traddodiadol fel y protein o'n i wedi mensiyno ar y slaid diwetha. A'r gronynau fi'n defnyddio yw'r microfibrillau cellulose. Felly mae rhain maen nhw'n perfformio fel tywychwyr a maen nhw'n perfformio fel ymylsysyddion hefyd. A mae'r microfibrillau yma, maen nhw'n atynnu at ei gilydd yn gryf iawn trwy bondio hydrogen a atyniad van der Waals. Mae'r microfibrillau yma, fel mae'r enw yn awgrymu, maen nhw'n hir iawn a maen nhw'n dynau dros ben ac maen nhw yn anhydal. Mae'r microfibrillau i fi wedi defnyddio yn tarddu o citrus fiber, felly yr peel o lemon neu leim neu orenna ac yn y blaen. Felly fi hefyd yn defnyddio, gyda'r microfibrillau cellulose, mae fi'n defnyddio tato protein, a'r reswm am hyn yw bod mae'r protein tato yn helaeth, mae llwyth o tato yn cael ei tyfu ac yn cael ei bwyta pob dydd, mae fe'n di-alergenig a mae dyfod gwerth maethol uchel, felly mae fe'n cynnwys yr asidau amino essential i gyd, felly cyfle da i defnyddio. Felly, os chi'n cyfuno y dau defnydd yma a chi'n creu emulsion gyda nhw, chi'n creu system fel chi'n gweld fan hyn. Felly, yr spheres ych chi'n gweld yw'r dropledi olew a mae rhain wedi cael ei gwasgaru mewn system dŵr. Mae'r web coryn ych chi'n gweld hwnna yw'r microfibrillau cellulose a ych chi ddim yn gallu gweld yr protein tato yn yr llun yma achos mae fe'n
hydawdd, ond mae fe ar wyneb y dropledu. Ac beth ni'n trial wneud gyda'r system yma yw i creu emosiynau addasadwy. Felly, sut allwn ni addasu strwythur micro yr emosiwn yma, fel bod chi'n gallu creu emosiwn gyda gweadau gwahanol. Felly, rhywbeth ar enghraifft, ar un pen byddech chi'n gallu arllwys yn hawdd fel llath, neu rhywbeth canolig fel mayonnaise, neu ar y extreme arall, rhywbeth fel caws hufen, ble mae'n dwys iawn, ond mae'n cymryd bach mwy o grym i cael i gwasgaru. A y reswm ni'n gwneud hynny yw trial ail creu nwyddau bych chi'n gweld yn aml gyda defnyddio wahanol fel bod nhw'n vegan a math yma pethau. Y technegau mesur i fi'n defnyddio, byddai ddim yn mynd mewn i gormod o manylder fan hyn os oes dim da fi'r amser, ond yn cyntaf fi'n defnyddio confocal laser scanning microscopy, a mae hwn yn techneg microscopeg optegol sy'n defnyddio laser a lliwiau. Yn y llun chi'n gweld ar y slaid, mae'r dropledi'n cael eu lliwio yn gwyrdd a mae'r microfibrillau yn yr coch. Yn ail wedyn fi'n defnyddio cryo-SEM, sef chi'n defnyddio microscope electron gyda sampl sydd wedi rewi mwyn gweld y system mewn bach mwy o manylder, a chi'n cael system, llun fel welswch chi ar y slaid diwetha. Yn trydydd, fi'n astudio reoleg y system yma, so dyma faint mae'r sampl yn gallu llifo. Felly, allwch chi roi eich sampl mewn i'r peiriant chi'n gweld ar y top fyna, rhwng yr platform gwaelod a'r system mesur ar y top, a beth sy'n digwydd yw chi'n rhoi y grym mewn i'ch sampl chi a chi'n gweld faint mae fe'n symud. Os mae fe'n symud lot, wedyn mae dy fe gludedd isel, neu wedi rhoi G fan hyn, neu os nag yw'n symud lot, wedyn mae dy chi rif G uchel. Wedyn, fi hefyd yn ystyried maint o dropledi yma. Fi'n defnyddio system yn yma i mesur hwnna, yn anffodus does dim llun neu graff neu sydd dangos chi ar hyn o bryd. Ond, felly, y peth cyntaf o'n i moyn astudio o ran emosiynau fi oedd os ych chi'n defnyddio faint cyson o'r citrus fibre neu'r microfibrillau cellulose yma gyda faint cynyddol o protein, chi'n cadw'r faint o olew yr un faint, beth sy'n digwydd. A allwch chi gweld ar y chwith, wrth i chi defnyddio mwy a mwy o protein, mae'r rif G, mae'r gludedd yn codi. A'r reswm am hynny yw bod yr dropledi yma yn gyffredinol yn lleihau wrth i chi defnyddio mwy o protein. Felly mae'r tensiwn arwynebol yn lleihau a chi'n cael dropledi lot yn llai. Ar y top o'r graff, top o'r slaid, allwch chi gweld emulsion ble does dim protein, felly emulsion wedi sefydlogi gan yr microfibrillau cellulose yn unig, ac wrth i chi defnyddio mwy o protein, chi'n cael dropledi lot yn llai, ond wrth gwrs chi'n cael lot fwy o dropledi yma. Wedyn, wrth i chi cael mwy o dropledi yn eich system, mae'r dropledi maen nhw'n taro mewn i'w gilydd lot yn fwy aml, allwch chi dychmygu falle ystafell ble mae un person sy'n gallu symud trwy'r ystafell yn weddol hawdd. Os mae'r ystafell yn llawn pobl, mae fe lot yn anoddach i'r pobl symud heibio'i gilydd. Yn sefyllfa'r dropledi ar yr emulsion, mae hwn yn arwain at rif G lot yn uwch. Yna wedyn, hoffai ddangos emulsiynau gyda faint cynyddol o'r olew, felly mae'r faint yr microfibrillau cellulose a faint yr protein yn gyson, ond mae jyst yn cynyddu faint o'r olew i chi'n gweld. A felly, yn debyg i fel egluro sy ar y sleid diwetha, mae ydych chi mwy o dropledi yma, a maen nhw'n taro mewn i gilydd yn lot yn fwy aml. Ond i cynnwys o 0 lan at 20% o'r dropledi yma, achos unwaith chi'n mynd
yn uwch na hynny, mae fel chi'n gweld mae'r dropledu mor agos at ei gilydd bod mae fe'n anodd i gweld lot o'r gwahaniaeth rhwng y system yma. Ond ar y llaw arall, chi'n cael dropledu sy'n cynyddu yn ei maint. Y reswm yw hyn yw wrth i'r rif G cynyddu, mae faint mor effeithlon yw'r system torri lawr y dropledu yn lleihau. Yn cymryd rhagor o grym i cael dropledu o'r un faint. Yn diwethaf wedyn, hoffwn ni siarad amdano emosiynau gyda pH amrywiol. A nawr beth i fi'n wneud gyda'r emosiynau fi, i fi'n paratoi nhw yn pH 6, so os nag oes unrhyw un yn ymwybodol pH yw, falle faint mor sur yw eich bwyd chi. Felly, ni'n gweld gyda pH yn uchel, mae'r emosiynau yma gyda rif G yn weddol isel, a wedyn wrth ni wneud nhw'n fwy sur, mae'r rif G yma yn codi llawer iawn. Ond ni'n gweld bod y maint y dropledu yn aros yn gysol. Ac wrth ni edrych ar yr lluniau cryo SEM yma, felly mae'r pH 4 ar y top a pH 6 ar y gwylod, a wnaethon ni dechrau weld bod mwy o'r microfibrillau cellulose yma yn glynu at yr gwyneb y dropledu yma, a wedyn gyda pH yn uwch pH 6, ni'n gweld bod hwnna ddim yn digwydd mor gymaint. Felly, oedd hwnna wedi rhoi cwpl o clues i ni amdano beth arall i edrych amdano yn y system yma. Ond wnaethon ni ffindo bod tair effaith wahanol yn digwydd fan hyn. Felly, mae'r graff fan hyn yn dangos faint yr gwefr sydd arno'r protein yma, basically. Felly, ac gan bod yr protein ar wyneb y dropledu yma, mae hwnna'n sort of rhoi mae'n rhoi syniad i ni amdano'r gwefr sydd ar y dropledu. Felly, rownd pH 5 ar y graff chi'n gweld ar y gwylod fan hyn, mae hwnna yw ble does dim llawer o gwefr ar y dropledu. Achoson ni does dim gwrthyrriant falle rhwng y dropledu a maen nhw'n tueddu symud ato ei gilydd, a mae hwnna yn codi y rif G yma. Yn ail, does dim gwefr ar y protein, a mae hwnna'n meddwl bod y proteinau yn dod mas o'r hydoddiant, a maen nhw'n troi yn grynynau solid, a mae hwnna'n arwain at rif G uwch hefyd. Ac yn trydydd, yn gweithio yn pH 6, mae'r protein a'r ffibr, maen nhw ddoi gyda gwefr negyddol, felly maen nhw'n tueddu gwrthyrru ei gilydd, ac wrth ni lleihau pH y system yma, ni wedyn yn dod i system ble mae'r protein gyda pH positif, a mae'r cellulose gyda pH negyddol, a mae'r peth yma wedyn yn atynnu at ei gilydd. A mae hwn yn meddwl bod y dropledu yn falle stuck yn ei lle bach yn fwy, sy'n arwain at rif G lot yn fwy. Felly, fi'n gobeithio fi wedi dangos i chi pwysigrwydd emosiynau yn y maes bwyd, ac mae fe'n bosib i defnyddio microfibrillau cellulose gyda protein mwyn sefydlogi emosiynau, ac yn ola fi'n gobeithio bod fi wedi dangos sut allai'r emosiwn yma cael ei tiwno mwyn cael ystod eang o ran gwead yr emosiynau yma. Hoffwn i ddiolch i'r holl grwpiau wahanol sydd wedi cefnogi fi yn yr gwaith yma, ac hoffwn i ddiolch i chi am eich sylw. Gen i gwestiwn, lle ti'n gwybod, beth sy'n gyrru yr angen i bwydydd fod fel man, pan bod ni'n disyllu mayonnaise sy'n solid elastic mewn ffordd. A ni fel pobl sy'n prynu'r bwyd sy'n gyrru hynna nes am bwrpas mwy pwysig? Na, dyna beth mae'r cwsmeriad moyn fel arfer, dyna beth maen nhw wedi dod i ddisgwyl o'r fersiwn traddodiadol o'r bwyd falle. Mae cwmnioedd moyn wneud mor hawdd a sy'n bosib
i symud i'r bwydydd fel sy'n vegan, fel bod yn gallu. A y ffordd gorau yn wneud hwnna yw i sicrhau bod nhw mor agos ag i'r system gwreiddiol. Yn bos nes i ddangos lle oedd y citrus fibers yn gyson a ti'n defnyddio faint protein. Ie. Oedd yn edrych fel arno concentrated penodol o'r protein, mae bron fel newid byd, oedd y phase transition rhwng y pwynt hyn. Oes unrhyw waith yn cael ei wneud mewn i lle mae'r pwynt mae'r protein yn cyrraedd pwynt, lle mae'r newidiad yma mor siarp? Ie, so mae fe'n weddol cymlethol, dim gwaith o fyr amser i egluro yn llawn falle, ond beth ni'n credu sy'n digwydd yw bod mae'r protein fel arfer yn glynu at yr rhyngwyneb yma lot yn gyflymach, achos maen nhw lot yn llai, maen nhw'n hydawd, a mae'r ffiber yma yn cymryd bach mwy o amser er mwyn glynu i'r dopledu. Wrth ni defnyddio faint isel o'r protein, mae fe bach yn fwy cymleth. Ni'n credu falle bod yr protein yn stopio yr ffiber rhag atynnu i'r dopledu, ond yw'r faint o protein ddim yn digon uchel er mwyn lleihau yr tensiwn arwynebol y system. Felly ni ddim yn gweld yr effaith ar y dopledu eto. Larry. Diolch yn fawr iawn i ti am sgwrs yna. Rhaid i ni feddwl o ffordd wahanol ar wrth mynd bita yn hoff blwyddyn. Ydyn wedi mae'r ansawdd mewn ffordd, y tîm yna, ond oes yna hefyd gwaith yn cael ei wneud efo sut mae hwn yn ymharu neu newid y blas? Ti'n sôn am pH, ond oes yna benfwn gen arbenigwyr mewn coginio neu bwydydd o ran y blas? Oes, yn sicr. Wel, ddim ar gyfer yr maint yma, fi ond yn gweithio ar ffiseg y system, ond yn gyffredinol yn yr cwmnioedd bwyd bydd pobl sydd yn gweithio arno sut mae fe'n blasu, mae da ni chefs sydd yn gweithio, ni'n trio cael perspektif nhw ar sut mae'r bwydydd yma yn coginio, os ych chi yn coginio nhw. Mae'r protein tato yma yn gwynto'n erchyll a bydda angen pasio ymlaen i rhywun arall er mwyn sorto hwnna mas yn gyntaf, ond yn sicr, mae fe'n rhywbeth i meddwl amdano fe. Mae'n gwestiwn yn un mewn gwirionedd. Dwi'n mynd i barod gyda geliau biolegol. Dwi'n cymryd bod crynodiadau calsiwm ar enghraifft ddim mor bwysig oherwydd does dim werth ar y selwlos. Ond ydy calsiwm yn cael effaith ar ail gwestiwn yw, mae'r cwynau hyfryd yn weddol sensitif i dymheredd. Pa mor bwysig ydy i gael y dymheredd yn gyson a wedi'r cyfaddas da chi fel cegin, mae'n dweud bod dymheredd yn rhywbeth na beth o'ch chi'n rheoli nawr. Ie, felly mae'r microfibrillau cellulose, dyn nhw ddim yn ymateb llawer i tymheredd, felly hwnna'n un o'r manteision o defnyddio fe. Gyda tymheredd, chi'n sychu eich system, felly mae pethau fel yna sy'n mynd i digwydd, ond mae hwnna'n digwydd gyda holl math o pethau. Ynglyn â'r cwestiwn cyntaf, mae gwefr ar y protein a bydd defnyddio calsiwm neu holl fath o helennau yn cael effaith o ran sgrinio yr atyniad neu'r gwrthryriad rhwng y system yna. Quite sut mae calsiwm yn penodol yn effeithio'r system, dwi ddim yn siŵr. Na, felly gan i ddiolch i Ian eto. Dwi ddim wedi gweld Oliver yn dod i mewn, so dwi'n cymryd ei dyna ni o ran papurau.
Egwyl bach o chwarter awr. Oce. So, diolch i ddau siaradwr sydd wedi bod a nawn ni aros chydig bach. Diolch yn fawr. A diolch i bawb am aros yn ar y fi. Felly heddiw dwi'n sôn am dulliau electrocemegol ar gyfer thermocatalysis. Yn gyntaf, dim rhywun rhaid i mi sôn am hwnni i grŵp o gwyddonwyr, ond wrth gwrs, dyn ni fel pobl yn hefo heriau yn y byd. Yn gyntaf, wrth gwrs, wedi carbon dioxid a chynesu byd-eang sydd yn gysylltiedig gyda'r gor-defnydd o sylwau ffosil, so nwy, olew a glo. Ac yn ail, tylwythau aneddadwy. So, wrth i ni ddefnyddio mwy o nwy, glo a olew, mae diffyg yn does. Mae dim ond hanner ganrif, really, o tylwythau aneddadwy sydd ar gael. Nawr, ni yn gor-defnyddio mwy o tylwythau ffosil pob blwyddyn, felly mae'r data fan hyn mwy na debyg ddim yn dilys yn dyfodol. Felly, beth yw'r atebion hwn? Wel, un o'r atebion ydy catalysis. So, yn gyntaf, beth yw catalydd? Wel, yn syml iawn, sylwedd sy'n cyflymu adwaith cemegol trwy ddarparu llwybr a egni actifadu is. Ond beth mae hynny actually'n golygu? Wel, mae map o Gymru, a dim dro gwybod gyda llaw. Dyma taith rwy'n gwneud heddiw, so llwybr arferol. Wedi cymryd rhyw 9 awr, ond paid poeni, mae rhyw fath o egni yn gysylltiedig gyda fo, coelio fi. Ond, os ni'n meddwl amdan, os oes yn y cymru gyda HS2 yn hynna, os ni'n gallu cael rhyw fath o llwybr catalytic sy'n gysylltiedig â llai egni a diwrnod lot byrach i bawb. Felly, mae yna 3 math o catalydd, o catalyddion heterogenaidd, a dyna beth ydy topic heddiw. Catalyddion homogenaidd, a ensymau. Wrth gwrs, ensymau ydy catalyddion ar gyfer y byd biolegol. Mae bosib rhoi ohono ti'n meddwl, wel, fi heb di defnyddio catalydd o blaen, ond mae'n siŵr bod ti wedi, os wedi gyrru heddiw, a ti'n gweld hwnna yn eich trawsnewydydd catalytic neu catalydd converters. Ac os ydych chi erioed wedi torri fewn i un, ydych chi'n gweld rhyw fath o siap honeycomb yn y canol, a hwnna ydy alumina neu syria, wedi orchuddio gyda platinum, palladium a rhodium, a dyna pam mae lot ohonyn nhw'n cael ei ddwyn gyda llaw. A pam bod hyn yn bwysig? Wel, mae unrhyw ceir yn cynhyrchu carbon monoxid, NOx a hydrocarbonau sy'n gysylltiedig gyda asma a marwolaethau ifanc mewn dinasoedd. Felly, wrth ni gyrru y nwyon poeth yma dros y catalydd, dyn ni'n gweld bod y nwyon yma yn sioe bod yn dŵr, nitrogen, carbon dioxide llai ddifrifol. Felly, hwnna un enghraifft o catalyst, ond mae yna math arall sef electrocatalysis. A mae hwnna yn dod o'r ddau cangen o catalydd heterogenaidd. Felly, oedd ddim lluniau gyda llaw o lab, so nes i gorwyddio B-reels fi. So, thermocatalysis yn gyntaf, ffurf gres yw fel ffurf egni. So, fel arfer rhyw fath o hot plate, a edrych rhyw ffwrdd hwnna. Mae electrocatalysis bach yn gwahanol, bach fwy glân, sy'n y cyfriadur rhan fwyaf amser. Os ydych chi'n gallu weld, mae yna bocs glas yn y cefn yna, a hwnna sy'n darparu y trydan. A mae ymgylcheddau yn bwysig nodi fan hyn. Mae ymgylchedd thermocatalysis fel arfer yn digwydd mewn gwedd hylif dros galledd solid, weithiau yn gwedd nwyol dros galledd solid. A yn hytrach mae electrocatalysis yn Mae'r ymgylchedd o'r adwaith fel arfer yw'r rhyngwyneb electrolytes. A be amdano grym gyrru? Wel, grym gyrru fel arfer yn thermocatalysis yw gres, wrth gwrs, ond y fwy manol gywir, gwrthdrawiad moleculaidd a actifadu thermol yw e. A fel arfer, da ni yn darparu hwn trwy tymheredd, so Kelvin neu gradd Celsius, wrth gwrs. Beth ydy hwn? Electrocatalysis, mae yna trosglwyddiad electronau trwy potential electrod. So potential, enw arall wedi voltiau, mewn ffordd. A cyfuniad o ddau yw thermoelectrocats. Mae hwn yn derm sy'n bach yn newydd ar y funud, ond wrth ni edrych ar llynyddiaeth, yn ei gweld bod thermoelectrocats wedi codi, ond does neb wedi sylwio yn barod. Felly, yn gyntaf,
Patrwm gyntaf really i weld yr thermoelectric at yma oedd gan y grŵp surrounding yn MIT. A be wnaethon nhw gweld oedd yn ystod electrocatalysis alcoholau, so oxidiad alcoholau, roedd oxidiad alcoholau yn gallu gweld fel dau hanner adwaith electrocymegol, sef oxidiad yr alcohol a rhydwythiad ocsigen. Nawr, be wnaethon nhw oedd yn modelu oxidiad thermogymegol fel dau hanner adwaith. Oedd y ddau hanner adwaith wedi gysylltu o rhyw fath. A mae dwythu hyn yn digwydd ar y wyneb y catalydd, so electrod, lle mae electron yn cael ei trosglwyddo'n trydanol, nid yn cymegol yn ffordd traddodiadol. A mae catalydd yn cyrraedd ECAT, neu potensial cymysg, lle mae cyfradd cynhyrchu electronau, so oxidiad y substrad, yn hafol i cyfradd ei defnyddio, so ar y rhydwythiad ocsigen. A gallu rhagweld potensial cymysg yn feintiol trwy mesur cymrynau polreiddio, pob hanner adwaith ar wahân, so alcohol ben ei hun a'r ocsigen ben ei hun. A be wnaethon nhw weld trwy amnewid ocsigen gyda electrod allanol ac ymestyn yr un potensial cymysg, wnaethon nhw darganfod bod rôl ocsigen oedd derbyn electronau nid yn y dwythyn cymegol yn traddodiadol. A felly wrth hwn yn newid mewn safbwynt, mae'r gwaith yn ailfframio oxidiad aerobic fel cell electrocymegol yn lle adwaith redox syml. Dwi'n jyst yn mynd i sgipio'r rhan yma, ond yr effaith cor, nawr mwynhad redox cydweithredol. Nawr, wnaethon ni trio meddwl, wel, os da ni gallu cael dau adwaith electrocymegol a dau electrod gwahanol, beth am wneud o ar un electrod? A nid electrod yn sôn dan hyn, ond rhyw fath o cynhaliad, so cynhaliad catalydd, catalyst support. A'r cynhaliad yma yw carbon, sy'n wrth gwrs yn darglwyd y trydan, sy'n bwysig i ni. A felly wnaethon ni creu sawl catalydd, so catalydd monometallic, air a palladium. Dyna ni cymysgedd ffisegol, so hwnna di literally cymysgu air a palladium hefo'n gilydd. Yn trydydd, aloi deifetal. Mae aloiau yn reit cyffredin mewn y byd catalyst heterogenaeth. Ac yn olaf, catalydd deifetal. A catalydd deifetal neu gronenjanus weithiau da ni'n galw fo, ond yn syml iawn, rhyw fath o aloi, ond mae'r metalau wedi gwahanu'n gofodol. A wnaethon ni defnyddio yr catalydd yma ar gyfer trawsnewidiad HMF. HMF yw megin sy'n deillio o biomass, yn gallu cael ei defnyddio mewn gwneithyddiaeth plastigion. So yn lle yn hytrach na defnyddio olew, mae HMF yn dod o biomass. A ben ni wedi gweld bod palladium hefo actifedd isel iawn, hwnna'n disgredig, air yn gweddol oce. Ni'n cyrraedd 100% o trawsnewidiad ar ôl 2 awr, ac wedyn yr aloi, so yr un gwyrdd, a hwnna golew eto hefyd. A mae hwnna yn cael ei ddisgrifio fel y gwella sy'n gysylltiedig gyda'r aloi fel rhyw fath o synergy, mae'n deud yn Saesneg, ond bach o ateb wishy-washy wedi dod o eithriau electronig a strwythurol. Be oedd wedi syni y grŵp ni oedd y ddau catalydd arall, sef cymysgedd ffisegol a'r gronenjanus. Nawr, be wnaethon ni weld trwy defnyddio dulliau electrocymegol, reit syml, ond byddai ddim yn sôn bod hwnna heddiw. Be wnaethon ni weld oedd air yn actif ar gyfer oxidiad alcoholau, a yn y broses yna mae'n cynhyrchu electronau. Ti'n cael ei treulio gan y palladium wrth gwneud rhydwythiad ocsigen. Mewn bell, da ni cael mwynhad redox cydweithredol. So, mae hwnna'n codi pryd mae catalyddion wedi gwahanu'n gofodol, ond wedi cysylltu electrocymegol unai trwy electrolytes neu trwy carbon,
am hyn yn hyrwyddo adweithiau thermocatalytic trwy cyplysu ei ddau hanner adwaith. O'r arall meddwl amdan hyn, yw fel batri, lle mae electronau llifo o'r positif i'r negatif. Felly, mae yna sawl broblem gyda'r papur stranding, neu gyda'r theori potential cymysg. A mae hwn yn gysylltiedig gyda'r LSV, neu voltametreg llunol ysgybol, sydd ddim yn manwl gywir wrth ysgrifio systemau lle mae dau adweithydd yn bresennol. Felly, wrth cael y ddau adweithydd ar wahân, so ti'n cynnal adwaith taffl mewn gyda alcohol ac yn ail gyda oxygen, da chi'n gweld y cromlyn a taffl yma. A be mae'r rhain yn dangos yw y bosibiliad o ragweld cyfradd thermocatalytic. A trwy gyplu y ddau cromlyn, ti'n gallu gweld ar pa bwynt a pa gweithgaredd sydd i ddisgwyl. Ond mae yna dull mwy syml byth, sef cypliad galfanic, so wnaethon ni benthyg y syniad yma o gwyddoniaeth cyrrydu. So, yn fan hyn, dyn ni hefo cell cymegol, ac mae yna llif dŵr, neu rhyw fath o be oedd tymheredd. Yn y top, mae yna electrod cyfeir nodi, so yna beth sy'n cael ei ddefnyddio ar gyfer dangos pa potential sgen ti. A wedyn, mae yna dau electrod gweithio a gwrth electrod. So fel arfer, mae un yn gwneud y cemeg, a llall jyst yn derbynnu electronau. So mae gwrth electrod fel arfer yn derbyn electronau, so dim really yn diddorol yn cemegol. Ond da ni wedi gorchuddio ddau electrod, un gyda air, un gyda palladium, a wedyn yn y beaker, da ni efo HMF, oxygen a electrolyte ni. So mae gen i y ddau adweithydd fan hyn. A be ni'n gallu gweld, bod yna cerrynt naturiol, so does dim egni cael ei roi fewn i'r system. So jyst y cerryn naturiol sy'n bodoli rhwng y dau metal. Os da chi'n cofio hwn bosib o dyddiau electrocemeg ti yn lefel A bosib. A mae hyn yn dull syml iawn i gallu rhagweld effeithiau cwr, neu ymwynhad rhaidocs cydweithredol yma, mewn cyfuniad o catalydd newydd. A mae hefyd bosib rhagweld y maxima gweithred catalydd. Ddim wedi dangos o ar y sgrin fan hyn, ond gymaru 5 neu 1 yw gorau amdan y system yma. A yn ogystal hyn, fel arfer ni'n cael potential positif, mae'n bosib i cael potential negatif, potential galfanic, a be mae hwn yn awgrymu ydy llifo electronau rhwng y metalau. Yn y system arferol gyda air a palladium, da ni'n dweud bod mae electronau'n mynd o air i'r palladium, a bys hyn cysylltu gyda cyfeiriad positif o ran y potential. Chwynebu hwnna, bysa negatif. Felly, gobeithio dwi wedi dangos rai datblygiadau yn y maes, ond mae yna sawl techneg o bosib i ragwynegu actifiaeth catalytic yn yr ardal thermocatalysis. Ond jyst yn gyntaf, mae rai rhybuddion. Mae yna angysondeb amgylcheddau adwaith yn gyntaf. Wrth gwrs, mae rhan fwyaf o profion electrocemegol yn digwydd mewn amodau dyrllyd ac ar ymheredd ystafell, tra bod systemau thermocatalytic weithiau yn digwydd yn y gwedd nwyol. Fel arfer hefo tymeredd reit uchel. Mae yna cyflyrau arwyneb yn gwahanol, a mae hwnna yn gallu achosi cyflyrau ocsidiad arwyneb gwahanol hefyd. Ac yn ola, mae yna reolaeth kinetig gwahanol. Mae dweithio electrocemegol fel arfer o dan reolaeth potential, lle mae dweithio, wrth gwrs, thermol cael ei gyrru gan y tymheredd. Felly, y techneg gyntaf yw voltametreg llunol ysgybol a chylcho hefyd. A prif pwrpas hwn yw archwilio ymddygiad rhaidocs, signiad, ddadsigniad ac gweithgaredd y wyneb. Be mae hwn yn gallu awgrymu ti yw rhyw fath o potential dechrau, so lle mae adwaith yn dechrau yn go iawn. Gallu defnyddio hwnna fel ffurf o mesur yr egni etifadu yn y system ti. Yn ail, da ni efo spectroscopeg rwystriant, a beth yw hwn yw rhyw fath o chwiladydd ymwrthedd trosglwyddo gwefr, sy'n gallu dangos rhyw fath o priodweddau rhwng gwynebol hefyd, ond yn mwy byth mae'n dangos dargludedd eich catalyddion. Mae dargludedd electronig gallu bod yn holl bwysig i rai systemau meindio, diffyg,
diffyg cludiant electronau yma. A ben ni'n gallu gweld gyda mwrthau trosglwyddo'r gwefr uwch, ni'n gweld llai o actifedd fel arfer. Ac wedyn gen ni chrono amperometreg a potentiometreg, a be ydy hwn ydy mesid sefydlogrwydd cerrynt neu potential, so ti'n cadw cerrynt neu potential yn gyson dros amser. A be mae hwnna'n gallu dweud ydy pa fath o sefydlogrwydd sgan eich catalydd ti. So mae'n dangos os oes yna dadfactifadu yn digwydd, neu os oes yna gwenwyn yn digwydd dros amser. Ac yn ola ydy arwynebedd electrocemegol gyda ni. A pwrpas hwn yn sylw iawn yw amgynghori nifer y safoedd arwyneb gweithredol. A mae hyn yn gallu bod yn bwysig achos sawl reswm, ond mae gan rai catalyddion gronau bach, rai fel gronau mawr, a fel arfer mewn unwaith adwaith cemegol mae gronau bach yn hefo actifedd uchel a rai fawr yn isel. Ond nid yw hwnna bob tro yn gywir, ac yn go iawn arwyneb electrocemegol sy'n yn pennu be fydd yr actifedd system. Felly, jyst i crynhoi chydig bach, yn gobeithio wedi dangos bod thermo-electrode cat yn gallu cael ei defnyddio fel ffordd o ffordd newydd o meddwl amdan catalysis, a thrwy hwnna mae yna ffordd o osgoi defnydd yn planed really, o gor-ddefnyddio o olew lo a nwy trwy defnyddio biomass ar gyfer uwchraddio o bod yn cymegion fwy pwysig. A jyst i gloi, jyst diolch y pobl sydd ar y sgrin. So, dyn ni efo grŵp yn Caerdydd, a dyn ni hefo grŵp electrocemegol yn Unol Daleithiau hefyd. A diolch yn fawr i ti gyd. Oes yna impact o'r waith ti felly yn bwchu'r plastigion? So, problem gyda plastigion wrth gwrs, fel ti'n treulio plastigion, maen nhw'n dod yn fwy yn llai defnyddiol dros amser. So, mae'n bwysig bod ni'n gallu greu plastigion newydd yn biodeddadwy. So, defnyddio enzymau fel arfer ar gyfer moleciwlau bach, wedyn gallu trawsnewid hwnna nôl i bod yn rhywbeth fel plastigion defnyddiol. Oes, so hwnna'n cwestiwn rili da. Yn Caerdydd, ni yn defnyddio lot o aer mewn cemeg, ond dyn ni hefyd yn arbenigwyr mewn hydrogen peroxide. A dyn ni wedi defnyddio enzyme hefo catalydd, so catalydd heian os fi'n gofio'n iawn. A mae hwnna yn gallu cynhyrchu hydrogen peroxide ar gyfer dadofennu llygred ddŵr. Oes, ie, oes. O bosib, ond ddim eisiau dweud bod fi yn gwybod enzymau yn go iawn, really. Ie, so os mae yna ffordd o meddwl amdan system fel system electrocemegol, mae rhaid bod rhyw fath o grym gyrru yn digwydd i wneud adwaith yna digwydd, mae'n rhaid. Y cwestiwn ydy lle mae egni yna yn dod o syml iawn.
A gai, ni olch i'r tri siaradwr, ni'n cael 3 papur hynod o ddiddorol. Iawn, wel, diolch yn fawr iawn yn amlwg i Tudur am gydeirio sesiwn cynta, a diolch yn fawr iawn i Oliver ac i Elin a Ieuan am gyflwyno'r ymchwil. Wy'n siŵr byddwch chi gyd yn cytuno bod ni wedi cael 3 papur agorol y gweud y gwir i ddechrau ac i agor y gynhadledd leni. Felly diolch yn fawr iawn iddyn nhw ar ôl gymrydwyaeth iddyn nhw unwaith eto. Gai ddiolch hefyd i Brifysgol Aberystwyth ac i Gangen Aberystwyth am entretia ni heddi ac am y lluniaeth. Diolch yn fawr iawn i Isaac am helpu ar yr ochr dechnegol gwerthfawrogi hwnna'n fawr iawn, Isaac. Diolch yn fawr iawn ti. A diolch yn fawr iawn i chi gyd am ymuno gyda ni heddi yn gorfforol fan hyn yn Aberystwyth ac i bawb sydd wedi ymuno gyda ni hefyd ar YouTube, o le bynnag i chi wedi ymuno. Diolch am eich cefnogaeth i'r cyflwynwyr, a mi'n siŵr bod nhw'n gwerthfawrogi hefyd y diddordeb yn eu gwaith nhw am y cwestiynau i chi wedi gofyn. Diolch yn fawr iawn Deri, Efin, Deri'n enwedig wastad yn cefnogi pob un o'r cynadleddau ac yn barod iawn i gyfrannu. Felly gwerthfawrogi fawr iawn eich ymdrech chi am ddod yn heddi ac i eleri a phawb arall sydd wedi ymuno gyda ni sydd ddim wedi bod yn rhan o'r gweithgaredd yn gynt prawn yma. Mi fydd y gynhadledd yn parhau fori wrth gwrs. Yn y Llyfrgell Genedlaethol fyddwn ni fori. Byddwn ni'n dechrau am 8:30 gyda Phaned, a wedyn bydd y sesiwn papurau cynta yn dechrau am 10 o'r gloch yn brydlon, felly gobeithio'n fawr iawn byddwch chi gyd yn ymuno gyda ni eto fori. I'r rheinion o'ch chi sydd yn aros yn Aberystwyth uno, mwynhewch, bihafiwch. Elis, paid darfen nhw ar gyfeilion unwaith eto leni. Ond diolch yn iawn i chi gyd am bod yn rhan o'r gweithgaredd heno. Diolch yn iawn i Emily a Gwenllian am gytuno i fod yr oedolion cyfrifol. Felly pan ewch chi i'r llew di, yn credu mewn 7 y gloch, chi'n cwrdd yn y llew di. Felly, mwynhewch a wedyn newn ni weld chi bod y fori rheini sydd wedi goroesi yn y Llyfrgell Genedlaethol. Felly, diolch yn fawr iawn, ac os oes yna unrhyw un sydd ar ôl, mae Elin eisiau i cyfweld, fi'n siŵr oedd ti'n gwerthfawrogi i dal nhw. Iawn. Felly, diolch yn fawr iawn, a newn ni weld chi fori. Diolch yn fawr.